Komunitaţiya mea programasına görä Valkaneş kasabasında Kotovskaya sokaa düzüler. O kasabanın bir merkez tarafı sayılêr hem iki küçük rayonu birleştirer. Orada en büük soţial obyektleri bulunêrlar: liţey, yasla, biblioteka hem kultura evi. Seçtik, neçin ki ani bu sokak bizim tam ţentrada bulunêr. Da iki taraftan var, bir taraftan var evlär, neredä insannar yaşêêr, kalêr, onnarın kvartiraları. Öbür taraftan da bizdä var sadik, çocuk bakçası var, liţey var, klisä var, biblioteka var, muzey var, parkımız o tarafta var. Da onun için biz seçtik burasını, ani olsun gözäl ţentra tarafında bir sokak. 274 metra yolun düzülmesinä 2 milion leyä yakın harcanacek. Komunitaţiya mea programası harçların taa zeedesini kendi üstünä aldı, ama primariya da kendi paralarını kattı. Çok islää ki bu bütün tenderi yaptılar proekttän. 2 yıl geeri bizim primariya bu sokakta yaptı iki taraftan trotuarları da, koyduk şılakları, ani şılak olsun bu maaledä. Zannederiz ki bütün proekt açan bitecek, bu sokak lääzım olsun çok gözäl, çok islää. Şindiki zaman brigada eski yol üstünü daadêr, ötää dooru şebönkaları daadaceklar hem bordürleri koyaceklar. Plana görä işlär başarılanaceklar 4 ayın içindä. Kasabanın yaşayannarı nışannadılar, ani kaliteli yaşamaya etişmää deyni lääzım yolları kuvetlär düzsünnär. Приятно, конечно, по такой, вот как тротуар сделали, по тротуару такому пройтись. И дорога то, что будет для пешеходов, как бы, я так думаю. Beenerim, ani yolları düzerlär. Diil çoktan trotuarları yaptılar. Burada uşaklarlan, torunnarlan gezineriz. İslää, ani yapılêr, kultura evi dä yakında. Burada yortuları geçirerlär. Красивее становится. Всё, тем более вот Дом культуры напротив. Тут всегда какие-то мероприятия проводятся. Всегда за благоустройство. Bän her kerä söleerim, ani kasabayı düzsünnär, temizlesinnär. İsteerim olsun yollar, trotuarlar. Bölä taa hızlı ii yaşamaya etişecez. Valkaneş kasabasının primarı Viktor Petrioglu nışannadı, ani yolların düzülmesi kuvetlerin ön daavasının biri. Marina Topal, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.